Me nyuam na, tsob no yog tsob qaub nraug na, tsob qaub nraug, tsob no yog tsob qaub nraug mas zoo rau cov neeg roj ntshav txias txias, tsis muaj tos me tub me nyuam na, lawv muab tsob qaub nraug no coj mus rhaub rau haus ces nws cov roj ntshav rov qab khiav tau sib sib haum ces zoo ces nws rov qab muaj tau me tub me nyuam na. Tsob no tsob qaub nraug os, tsob no tsob qaub nraug, qaub zoo tshuaj. Tus no yog tus ntxhaub tswm nyeg. Tus ntxhaub tswm nyeg no mas yog tias me nyuam tej ua xua, ua yeeg xua tej na los muab nws coj los no tsoo, coj los tim ib co kua txob liab liab me me ces muab kiag peb nyuag me nyuam yav kua txob tso rau tsoo, coj los zaws ib ntsis ces nws cov xua, yeeg xua liab ntawd na ces nws ploj tag na. Tsob no yog tsob nim no ntxhaub tswm liab, ntxhaub tswm nyeg, zoo tshuaj tas zog na. Tag lub me paj liab liab li no, tag lub me paj zoo nkauj li no na. Tsob no tsob ntxhaub tswm nyeg. Tsob ntxhaub tswm nyeg no yog ib tsob zoo tshaj plaws li. Kuv tus niam laus cog rau hauv vaj hauv tsev no, kuv tus niam laus tuag lawm, ces tej tshuaj fab fab li no, fab fab tas zog li no. Tej no yog tej tshuaj, yog tej qwv qwv tshuaj zoo mob laug, mob ib ce tib si thiab xwb. Ces leej twg lub cev tsis sov tsis muaj tau me nyuam muab tsob no coj mus rhaub rau haus ces muaj tau me nyuam na. Tsob no yog tsob qaub nraug, zoo tas zog li no. Tej no yog ntxhaub tswm nkaus xwb. Tej niam laus cog tej no txiv nkaub qes. Tej no yog tshuaj li tshuaj, puag pem tej pob zeb no yog tshuaj nkaus xwb, tus niam laus cog ntau tas zog. Tshuaj no ntau tas zog rau puag pem tej no na. Tus niam laus cog. Es tus no yog, tus ntawm no yog tus, tus no yog tus faj khaum nyeg. Tus no tus faj khaum nyeg os. Tus no tus faj khaum nyeg os, zoo rau cov txiv neej mus toj siab chaw qis na. Mus toj siab chaw qis los yog tias nws tsis muaj zog nws no tso zis, ua li luag tej laus hais tso zis es poob ntawm ko taw xwb na, muab tus no los tim rau tus qauv nkag es tag kis tus kuv qhia qhia rau nej hauv na ces coj los tsawv qaib noj ces nws muaj zog tuaj lawm na. Tus no yog tus nim no faj khaum nyeg os. Tus no tus faj khaum nyeg, tus no zoo tas zog na tus no na. Tus no yog tus tshuaj faj khaum nyeg, yog kuv tus niam laus cog thiab, tsob loj loj li no. Yog kuv tus niam laus cog xwb, tej tshuaj no puav leej yog kuv tus niam laus cog tag nrho zoo li no. Nws ua zoo zoo tas zog tej tshuaj li no. Puag pem tej no hav mab kiab, mab kiab tej hauv no txiv txiv pawg lug li no na. Tej mab kiab mas txiv pawg lug no, tej tshuaj no ntau zoo zoo nkauj li no xwb. Tej no puav leej zoo tshuaj tag nrho, cov tshuaj no yog noj, tsis noj zaub noj mov kem los yog noj phiv khuam ncauj plab puav leej muab rau los puav leej zoo tag nrho na. Tsob no yog tsob tshuaj phiv tshuaj kem, ncauj plab kem, nyob nruab hlis los zoo me nyuam, ho tsis muaj mis me nyuam noj los muab coj mus rau nqaij rau noj los puav leej muaj mis tag nrho thiab na tsob tshuaj no na. Tsob tshuaj no yog ib tsob zoo tas zog, zoo li no na. Tsob tshuaj no zoo, kuv tus niam laus cog ces zoo zoo no puv nkaus puag tom tej no li no puag pem tej no. Zoo zoo no na. Ntawm no yog tej mab kiab, tej txiv mab kiab mas txiv duaj mab kiab no ntau dai dub vog saum tej no xwb. Mab kiab no ntau saum tej no, txiv dub vog saum no li no xwb. Txiv ntsuab vog no yog kuv tus niam laus cog, tus niam laus tuag lawm ces tej mab kiab no ntau li no, ntau zom zaws li no tsis muaj leej twg noj, tsis muaj twg de li lawm. Ntau li no. Txiv mab kiab no ntau li no. Mab kiab no ntau, txiv pawg lug. Yog kuv tus niam laus cog tsob tom no mas ntau tiag tiag dub vog xwb tsob no. Tsob tom no yog txiv mab naus na. Tsob tom no yog txiv mab naus, txiv txiv tas zog pob theej daws li no xwb. Tej no pob thooj daws no yog txiv mab naus nkaus xwb. Yog kuv tus niam laus cog tag nrho tej mab kiab zaum no pob thooj daws no xwb na. Zoo nkauj tiag tiag lawm. Txi tej vaub tej vaub li no xwb thiab txi txiv tas zog na. Mab kiab mas txi tshaj plaws li. Pob thooj daws saum no xwb. Txiv mab kiab txi txi zoo zoo tas zog li, yog kuv tus niam laus cog tag nrho. Tej no puag nram no. Es pab kuv saib os, nej pab kuv hlub kuv tus niam laus, nej puas nrog kuv nco kuv tus niam laus li kuv nco lawm. Yus niam yus txiv yug yus ib plab thiaj li nco tshaj plaws thiaj hlub yus tshaj plaws na. Cog tau ib tsob txiv mas kuas rau ntawm no. Cog tau ib tsob txiv mas kuas rau no txi txiv, tab tom txi pawg lug li no saum no thiab. Tawg paj pawg lug li no, lub loj los muaj lub me los muaj li no. Pawg lug saum no, pawg lug li no. Tsob txiv mas kuas na, tsob txiv mas kuas no txi txiv na. Tej lub loj loj li no lawm, pawg lug. Txi pawg lug no, tsob no yog cov txiv mas kuas li liab, plawv liab na. Txi tas zog pawg lug no, txi loj pawg lug no zoo nkauj tas zog li no. Txiv mas kuas na, tus niam laus cog ua lub txaj li no rau txi. Cov tawg paj pawg lug los muaj, cov twb yuav siav los muaj ntau tas zog. Yog kuv tus niam laus cog tag nrho zoo li no na. Cov txiv mas kuas no. Es nyob zoo nej os, lwm hnub es peb mam sib ntsib dua, es kuv coj nej los saib kuv tus niam laus tej txiv hmab txiv ntoo ces li no xwb es nyob zoo nej nawb. Lwm hnub peb mam rov sib ntsib dua.